committee, bo committee nai chwng bo bai kok salaikha. Chini sub division o soita, soita wngkha. Ek number khe Gorakappa, Silasori, Ailmara, Matisori, Jolaiya, Korbuk. Oro borok le kwbang khai phano bo chini Matisori o. Hambai joto no jara committee rokno, borok police jeta kok dagima, abo, bo borok nawi no khai tongo, permission nawi no borok khai tongo. Karon taklai khe Rotho Jatra no onno babe chwng mileage rikha, bibhinno jaga chwng security bo provide khai tongo. Sudu roya, sara Tripura ni bepar karon bigoto bosoro jegula gotona, abo gotona jahate punorabittyo na wngkha. Abagwi abo khaijak khe current bo joto department no chwng meeting khaijak, je DM sir ni madhyome khaijak, chwng sub division o khaijak. Jotono hambai, Rotho Jatra ni jotono khulumbaikha, joto tongtholaidi, joto. Mane ang nije bo haino, mane chini borokni moddhe bo ta kisa, karon dhormo to dhormo no, utsob to utsob no, bo to kuno bedabed wngnani kok kwrwi. Bujikha? Kusung kusung chwng khai tongo, tongphano tabuk kisa, chini borok rok bo tei kisa bwkha bai khe khai kukha, bises khe chini Jagannath Baba no. Hambai jotono no, jotono no hambai.